Tangoganizani siku lina mukuyenda ndipo kumpanda wina ndi osegula ndipo kumeneko kwachoka galu akubwera mwamphamvu kumbali yanu. Mungatani? Mu video iyi ndikhala tikukambirana machapter atatu ofunikira kwambiri amene mungapange mutakhala kuti mwachitidwa attack ndi galu. Ndipo chapter choyamba tikhala tikukambirana zimene galu atakhala kuti wachita attack. Yachiwiri tikambirana mmene mungachitire mutakhala kuti mukumenyana ndi galu. Ndipo part ya number 3 tikambirana mmene mungachitire takhala kuti nkhondo pakati pa inu ndi galu yatha motani mungapange bwanji. Tiyeni tione mfundo number 1. Kawirikawiri agalu amakhala okwiya kwambiri ukamakhala kuti ukudusa dera limene akuganiza kuti imeneyo ndi malo awo okuti awateteze. Ndipo kawirikawiri anthu othamanga, anthu opalasa njinga komanso anthu oyenda mwandawala kapena kuti anthu oyenda mwaliwiro ndi amene amakhala pa mavuto ndi agalu m'mipandamo komanso kuti m'misewu yosiyanasiyana. Ndipo funso nkumati mungapewe bwanji attack imeneyi. Agalu amakhala ndi confident kwambiri akaona kuti munthu amene akumuopseza wasowa mtendere ndipo amapezerapo chance. Ndipo chimene chingachitike munjira ina iliyonse kuti galu abwera motani yesesani kudekha. Galu akaona kuti mulibe mantha amaona kuti inu ndinu opsa kuposa iye. Ndiye chimene chingachitike choyamba ndichoti avoid the attack. Njira imene mungachitire avoid attack ya galu ndiyoti mukhale ndi confident, musaonese kunjenjemera, musaonese kupanga china chilichonse. Palibe chilichonse chimene mungachite kufuna kuthamangisana ndi galu. Ndiye chonde mfundo number 2 yeserani kuti musathawe. Palibe kuthekera kuti mungapite kutali mutakhala kuti mukumuthawa galu. Kuthawa kumapangisa galu kuyamba kuzindikira kuti inuyo mumafuna muchite chipongwe ndipo apopo ndi mapikisana zenezene. Mumazipezera mavuto nokha ngakhale zitakhala kuti inuyo simunkafuna kuti mubeba malopo, simunkafuna kuti muopseze galu, simunkafuna kuti pochite create scene iliyonse munkangodusa, koma pamene mukuthawa kapena kuti pamene mwathamanga pamene galu akukusatirani mumachita create scene ina. Mfundo number 3 imani. Ngati mumathamanga chepesani liwiro ndipo imani apopo ndi musazengereze. Ngati mungasiye kuyenda galu azachosa chidwi chanu pa inu ndi kupita kutali. Mumuyimire chambali kapena kuti champeni. Izi zipangisa kuti muzioneka wasirimu kapena kuti muzioneka wang'ono kwambiri. Izi zizapangisa galu kukuonani ngati ndinu munthu osaopsa ndipo azachosa chidwi pa inu. Number 4 musamuyang'ane galu m'maso. Kumuyang'ana galu m'maso zimamuonekera ngati inuyo mukumuchitira mwano ndipo zimaonesa ngati kuti inuyo mukumuopseza. Ndipo izizi zimapangisa kuti galu ayambe kukuchitani attack. Ndipo mfundo yomaliza ndiyo kuti make a feast. Mukunge chibagira chanu. Inuyo mukunge chibagira. Pa nthawi zonse zimene zikuchitikazo mukhale kuti mwakunga zibagira. Izizi mukakunga chibagira zakhala kuti mukuteteza zala zanu. Zindikirani kuti ndikophweka kwambiri galu kulakha zala zanu ndipo pamene zala zanu zili mkamwa mwa galu kuzakhala kuvuta kwambiri kuti mukazichose unless mwina muzaluza zala zingapo. Komano pamene galu alakha chibagira chanu ndikophweka kwambiri kuchosa chibagira chanu mkamwa mwa galu kusiyana ndi kuti muzilimbana nkhani zokhuza ndi zala. Yeserani chita distract galu kapena kuti yeserani kumubalalisa galu poponya chinthu china chake m'manja. Ngati m'manja mwanu muli botolo, kantengo, kachina chilichonse kupatula foni, chiponyereni kutali ndipo galu azaganiza ngati mukufuna muzisewera, azapita mbali imeneyo kuti akatole chinthu chija. Mu nthawi imeneyo mukhonza kuzakhala ndi chance choyenda kumapita ulendo wanu mmene mumapitirira. Mfundo ina ndiyo kuti muyesere ndithu kumuchita komandi galu ndipo mumuze kuti apite kutali. Yankhulani mwamphamvu ndipo muyankhule ndi confident komanso mwamphamvu. Ngati mungayankhule ngati mwana, ngati mufuna muzilira komanso ngati mwina mufuna galu akumvereni chifundo, azakuchitira attack ifo azaziwa kuti inuyo ndi munthu opanda mphamvu, azaziwa kuti mulibe udindo wina uliwonse kuti so mungamulamule kapena kuti mungamuopseze. Koma chabwino zonsezi zalephereka. Titenge kuti chabwino zonsezi zalephereka. Mungazichite bwanji defend? Mungamenyane naye bwanji galu? Pamene mukumenyana ndi galu kapena kuti akukudumphirani, malo ofunikira kuti mumenye ndi atatu: pamphuno, pakhosi kapena kunkhongo.
Izizi pamene zikuchitika yesesani ndithu kuti muitane chithandizo, muitane thandizo, itanani anthu osiyanasiyana akuthandizeni, fulani anthu amve kuti simuli pa mtendere, anthu abwera kuthandizeni. Nthawi zonse muzikumbukira kuti galu amapha, ndipo musachite manyazi kuitana anthu ena kuti akuthandizeni. Tetezani nkhope, musalole galu alume nkhope kapena khosi, chifukwa kuti zikangotero kuti galu akulumani nkhope kapena kuti wakulumani pa khosi, muzakhala ofoka kwambiri ndipo zizavuta kuti muziteteze kwa galu, mapeto ake ikhonza kuzakhala nkhani ina. Chabwino, chapter chomaliza taona chapter choyamba chokhuza kuti mungachite bwanji avoid attack. Tabwera chapter china cha number 2 timete makamba za defending. Tibwere chapter cha number 3 after the attack. Mwamenyana ndi galu, mwakangana ndi galu kapena anthu abwera akuthandizani m'manja mwa galu, mungapange bwanji. Chinthu chofunikira kwambiri kaonaneni ndi dokotala. Nomata kuti galu akukhwetchani muli ndi bala ling'ono motani, mupite ku chipatala mukafotokoze zimene zachitika, muchite report galu amene yoyo ku veterinary kapenanso ku chipatala komweko. Izitu zipangisa kuti amuzindikire galuyo, ampase chithandizo choyenera, ndipo muzapulumutsa miyoyo ya anthu ena. Zindikirani kuti agalu ambiri amaluma chifukwa cha chiwewe, ndipo ngati mungakhale ndi bala ling'ono inu nkulilekerera usapita ku chipatala, ziwani kuti muzakhala pa vuto lalikulu. Zina langa ndine Sam Mavita, ndimapanga ma videos osiyanasiyana pa YouTube. Mutapanga chisankho chochita subscribe, ikhonza kukhala njira yabwino yondithokozera mwapaderadera. Koposaposa zindikirani kuti this is more than just entertainment. Sam Mavita, until next time, bye.